Yesu nashimwe. Ikintu ca mbere ugomba gukora mu buzima bwawe ukagira amahoro yuzuye ni uguceceka utuntu twawe ukareka kuzurashira hanze ibintu byose, abantu bose ubereka ibintu vyawe, ubereka ibyo winjiza, ubereka ibyo usohora en detail, ugashira utuntu twawe twose hanze. Bizogukururira ibitero bitandukanye hirya no hino, bihamagara abansi benshi batakagombye kuba bobayeho iyo uceceka. Nimba Imana iguhaye umugisha, ego gushima ni vyiza, ariko Imana iguha ubwenge, ureke gushira ibintu byose en detail hanze, Imana ikaguha ubwenge bw'uburyo woshima. Reka ndabereke muri Bibiliya umuntu yakoze ivyo bintu, ashira hanze utuntu twiwe twose, yerekana ibintu byose byo mu nzu yiwe. Murabe ibibazo bikomeye byamuteje n'ingaruka byamugizeko. Amahoro bakundwa b'umwami wacu Yesu Kristo, amahoro ya Kristo Yesu aganza imitima yacu twese. Ni Giraneza Divine muri kumwe nk'uko bisanzwe. Imana yo mwijuru yongeye kutugirira ubuntu, itwemereye kubana namwe kugira ngo tuganire mu buryo burambuye ibintu bitandukanye twifashishije ijambo ry'Imana, kugira ngo tugende dufashanya muri runo rugendo ruba rutoroshe. Satani agenda dutega ibi na biriya, ariko ijambo ry'Imana ariyo nkota yaka umuriro, tukaza turayifashisha kugira ngo tuzimye imyambi Satani agenda araturasa. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi rero tugiye kuganira uburyo abantu b'Imana boshobora kuronka amahoro n'umutuzo muri iyi si. Murabizi yuko muri iyi si tuba mu ntambara, kandi murabizi yuko Bibiliya itubwira ko atamahoro y'umunyabyaha. Ni ukuvuga ngo kabura umunyabyaha rero uri kuranyumviriza ntiwayobye, nta kibazo nawe Yesu aragukunda. Ni ukuvuga ikintu ca mbere wewe woca ukora, uca wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, kuko amahoro aba muri Yesu Kristo. Intambwe ya mbere ugomba gukora niyo kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, akaba umwami mu bugingo bwawe, hanyuma agaca kuzuza amahoro. Ariko kandi muri iyi si rero Satani aguma agerageza ibi na biriya kugira ngo abuze amahoro abantu b'Imana, agatera ibitero bitandukanye. Rero muri iki kiganiro uyu munsi nifuje kubaganiriza ku bintu bitandukanye Satani akunze guhagarara ko mu buzima bw'umukristo kugira ngo amubuze amahoro mu buryo butandukanye. Akenshi ugasanga twebwe nk'abakristo ivyo bintu twabihaye intebe, twaravyinjije mu buzima bwacu, hanyuma Satani agaca avyifashisha kugira tuvuruge, ugasanga turiko tubura amahoro mu buryo butandukanye. Mu gihe ivyo bintu twabikura mu buzima bwacu, amahoro n'utuzo mu buzima vyo kongerekana, ugasanga dufise ibibazo bike mu buzima bwacu. Yesu nashimwe cyane. Ikintu ca mbere ugomba gukora mu buzima bwawe ukagira amahoro yuzuye ni ikintu cyo kubaho mu buzima bwihishe. Apana kubaho mu buzima ibintu byose vyawe ubishira hanze, abantu bose ubereka ibintu vyawe, ubereka ibyo winjiza, ubereka ibyo usohora en detail, ugashira utuntu twawe twose hanze. Si vyiza. Reka ndabereke muri Bibiliya umuntu yakoze ivyo bintu, ashira hanze utuntu twiwe twose, yerekana ibintu byose byo mu nzu yiwe. Murabe ibibazo bikomeye byamuteje n'ingaruka byamugizeko. Dusome igitabo ca kabiri c'Abami, igice ca 20 ku murongo wa 12. N'amajambo atari make, ariko ndagerageza kuyasoma nihuse kugira ngo twese tujane tubashe gusobanukirwa neza ivy'iri jambo bene data. Ku murongo wa 12 haravuga ngo ico gihe Morodaki Baradani mwene Baradani umwami w'i Babuloni arungikira Hezekiya ivyete n'ingemurano, kuko yari yumvise ko yagwaye. Maze abatumwe Hezekiya abakira neza, abereka hose mu nzu ahabika ibintu vyiwe by'agaciro, amafeza n'amazahabu n'imibavu n'amavuta y'igiciro kinini, no mu nzu n'amavuta y'igiciro kinini, no mu nzu ahabika ivyo kugwanisha n'ikintu cyose co mu vyatunze cariho. Nta kintu na kimwe co mu ngoro yiwe canke co mu gihugu ciwe cose Hezekiya ataberetse. Bukeye haza wavugishwa n'Imana Yesaya ku mwami Hezekiya, aramubaza atabo bantu bavuze iki, kandi baje wawe bavuye hehe? Hezekiya aramwishura ati baje bavuye mu gihugu ca kure i Babuloni. Arongera aramubaza ati babonye ibiki mu ngoro yawe? Hezekiya aramwishura ati biri mu ngoro yanje byose babibonye, nta kintu na kimwe co mu byo ntunze ntaberetse.
maze Yesaya abarira Hezekiya ati niwumve ijambo ry'Uhoraho. Iminsi izoza ibiri mu ngoro yawe byose n'ivyo basogokuruza babitse bigashitsa n'ubu bizosahugwa bijanwe i Babuloni, nta kintu na kimwe kizosigara ni kuhora hagize. Kandi abahungu bawe uzoba wikuriye mu nda wavyaye bazobajana bagigwa inkone zo kuba mu ngoro y'umwami w'i Babuloni. Aha umwami Hezekiya ni umwami mugenzi wiwe w'i Babuloni yumvise agwaye, hanyuma aca murungikira ingemurano mu buryo bwo kumuraba, mu buryo bwo kumushikako kubera yaragwaye. Mu rurimi rw'ikirundi bavyita gusuhuza umuntu iyo agwaye, ukagenda ukamuraba ukamushigikira ukamweka ko muri hafi. Ibyo tumenyereye akenshi iyo uhuye n'ikibazo c'ubugwayi, abantu bakunze kugushikako bakumva bafise umutima wo kuza bakakuraba, abari abantu bawe bo hafi. Biba bisa nk'aho ari abakunzi canke abagenzi bawe, baba ari abantu nyene proche yiwawe. Rero Hezekiya hano turabona ukuntu abano bantu yabakiriye neza, hanyuma arabisanzurako abereka ibyo mu nzu yiwe, nk'umuntu yoba yisanzuye ku nshuti yiwe, nk'umuntu yoba yisanzuye ku bantu bari proche yiwe. Murumva ugiye kubiraba neza ubishize no mu buzima bwa buri munsi, dushobora kuba dufise abagenzi n'inshuti tuba twisanzuyeho. Ni nk'uku rero umugenzi wawe waza ukamwereka byose, ukamwereka n'ikare, abenshi ugasanga bariko barabashikana n'ahantu hatari ngombwa. Yesu nadufashe cane. Ibi bintu Bibiliya murabona bene data yuko itugaragariza ko abantu babikoze byabakururiye ibibazo biteye ubwoba. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo yaberetse ibintu byose, ngo nta kintu na kimwe ngo co mu ngoro yiwe ngo canke co mu gihugu ciwe cose Hezekiya ataberetse. Ngo yaberetse hose mu nzu aho abika ibintu vyiwe vy'igiciro, amafeza n'amazahabu n'imibavu n'amavuta y'igiciro kinini. Yesu nadufashe cane. N'ibindi muzobisoma, muzogenda mubisoma. Ahanye ijambo narindi ko cane rikomeye. Murabona Hezekiya, Imana yo mwijuru yaciye imutumako uwavugishwa nawe Yesaya. Murabona amajambo yamubwiye ko ateye ubwoba, ibintu vyamubaye ko mw'abantu b'Imana. Menyera kuza muriga guhisha utuntu twanyu. Si vyiza kwinjiza ugapfungura imiryango, ukinjiza abantu bose ukabageza kure indani muri privacy yawe, muri vie prive yawe, ukabageza ahantu hatari ngombwa. Si vyiza. Uzokwikurura ibitero bitandukanye bitakagombye kuba byo buteye mu gihe wari kuba waricecekeye. Yesu nadufashe cyane. Ica kabiri ni ukubana neza. Dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu Baheburayo igice ca 12 ku murongo wa 14. Haravuga ngo mukurikire kugiriranira amahoro n'abantu bose no kwezwa kuko utejejwe atazoraba umwami. Yesu nashimwe cyane. Dukurikire kugiriranira amahoro n'abantu bose. Iri jambo rirakomeye cyane kandi riragutse bantu b'Imana. Nukuvuga ngo kubana neza bisobanura guha agaciro umuntu uwo ari we wese. Uri abantu nabikimaze mu buzima bw'umuntu, mw'abantu muntu uri kuranyumva umenye neza ko kubana neza ari ku neza yiwawe. Kubana neza n'abantu no kwirinda kubangamira abantu. No kuvuga ngo nimba ugiye gukorera ikintu umuntu iyumvire, bebasha iki kintu iyaba nariwe ari jewe, iki kintu ngiye kumukora iyo abari wagiye kukinkorera, bebasha je byari kungwa neza. Niyo wumva byari kugugwa neza nisa, ariko niyo wumva ico kintu nawe utabasha kucihanganira, kireke umenye neza ko uwo muntu utagira umubanire neza. Yesu nadufashe cyane. Ukamenya guha agaciro umuntu wari we wese, utaravye icicira. Ariko ushaka kubona uyu munsi ari umuntu aciriritse, ari umuntu asanzwe, ariko ejo hiwe ntabwo hazi, kandi uretse nejo ico ciciro nyene arimwe ashobora kukugirira akamaro mu buryo bukomeye cyane utaruzi. Umuntu wese uko ari kose umuha agaciro, umuntu wese uko ari kose wige kumuvugisha neza. Nakubwira ikintu ukumva ntucumvise neza, ureke kumusuzugura, ureke kumubwira nabi. Uwo muntu ashobora kuzokugirira akamaro gakomeye cyane muri iyi si. Ibyo bintu ndababwira ndabifitiye gihamya. Nukuvuga ngo rero
abantu bagiye baca mu ntambara zitandukanye, izi ntambara nyene ahaba ubwicanyi n'ibiki bitandukanye barabizi. Hari abantu bagiye barokorwa n'abantu bagiriye neza, aba bantu usanga nyene baba bitwa ko ari abantu bari hanyuma y'abandi, ariko ugasanga ari uko y'ubuzima bwawe. Nico gituma rero wa muntu uri kuranyuma ntugasuzugura umuntu uwo ari we wese. Hari igihe nk'aba bantu usanga, reka ndababwire, reka ndabaha akarero gatoya. Hari umuntu yahora nzanira amakara muhira, hanyuma umunsi umwe ndimuka aho nahora mba arandondera arambura. Sinzi ukuntu rero twasuye guhura, hanyuma ndabwira ndamurangira aho nimukiye, arayanzanira acambwira ngo mana ngo umuntu yimukiye muri yanzu wabamwe ngo yaradusuzugwe. Nyine ambwira ukuntu yababwiye nabi, akabafata n'akababuza kwicara kuri baraza yiwe, akabuza gukora ku nkingi, ibintu nk'ibyo, kandi n'agasuzuguro kenshi. Ariko urumva nyine bambwira ukuntu bafashe umwanzuro wo kutazosubira kumushira amakara. Kandi abo bantu rero bagira amakara meza cyane. Amakara murazi yuko aba afise ibintu zitandukanye, ubwoko butandukanye. Ariko ndaje ahantu ndiyumvira, none uwo muntu uko yabasuzuguye aribo bamuzaniye amakara atekako, none arasuzugura abantu. Kandi buriya rero utagira amakara ntukire n'ubundi buryo bwo guteka, wojya gute? Nukuvuga uwo muntu wowe wamusuzuguye, ubona ni umuntu mutoya, ariko uwo muntu agufitiye akamaro kanini cyane, kuko uwo muntu atabayeho wowe ntiwubaho. Kuko nimba uwo muntu akuzaniye amakara uteka k'ibyo urya bikagutuma ubaho, bikaguha ubuzima, uwo muntu umubuze, uwo muntu ni wakugize, kuko ni atuma urya ukabaho. Nukuvuga ngo rero uwo muntu utegerezwa kumuha agaciro. Niba kononeye ikintu ukabona dufate yakoze kuri iyo nkinga afise amakara, mubwire mubugwa neza, ureke kumusuzugura, reka kumwereka ko ari umuntu ataca amazi. N'akarorero gatoya ndabahaye bene data, ntihagire ubutsitara. Nukuvuga ngo rero kubana neza birimwo ibintu byinshi cyane. Kubana neza no guha agaciro umuntu. Nimba ubonye umuntu aje kugusaba, ukabona umuntu yicwa n'inzara akagusaba, uwo munsi utaronse, reka kumusuzugura, reka kumubwira nabi, reka kumutera umugere. Ibyo bintu hari abantu maze kubibonana. Imana idufashe cyane. Nkabona ugenda ugasanga uri uramutuka, ugasanga uri kumubwira nabi. Uwo muntu ejo hiwe ntuhazi. Umuntu wese gerageza kumubanira neza. Niba udashoboye kugira icumu marira, reka kugira icumu twara. Yesu nadufashe cyane. Ibyo bintu bizotuma ubaho neza, kuko bizokugwiriza kwiteganyiriza. Ushobora kuzogushika mu gihe wa muntu wagiriye neza ari wagutabaye. Ibyo bintu bitagiye baho henshi, namwe muriko muranyumviriza, muraba harimwo benshi muri mwebwe barabahamya b'ibyo bintu. Nukuvuga ngo rero kubana neza n'abantu, reka kubangamira undi muntu. Ico kintu nimba ubona nawe umuntu akigukoreye ukabona cyo kirakubabaza, gerageza nawe kureka kugikorera abandi. Iyo ni ibanga rya kabiri. Ibanga rya gatatu no gufata ururimi. Gufata ururimi mw'abantu b'Imana ni ikintu gikomeye cyane. Ikintu no kugira kw'inama kugira ngo ubeho neza muri iyi si, ufata ururimi rwawe ukaza uravuga amajambo ugeze. Yesu nashimwe. Zaburi igice cya 21 ku murongo wa 23 haratubwira ngo urinda akanwa kiwe n'ururimi rwiwe, umutima wiwe aba urinze amagogo. Ururimi ni ikintu gikomeye cyane. Ururimi nukuvuga ngo ururimi ndaruvuga mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere, akanwa k'umuntu kararema. Mwari muzi ko ibintu tuvuga bitubako. Urashaka kuvuga ikintu rero, hari abantu bakunze kubona ibintu bibabako ntibamenye iyo bituruka. Iyo ukunze kwiyaturira kumugisha, ukiyaturira ko ibintu vyiza, ukunze kubona ko abantu batura ibintu vyiza ku buzima bwabo bibabako. Kandi umuzorabe iyo umuntu akunze kwiyaturira ko ibintu bibi biramubako. Yesu nadufashe cyane. Mumenyereze ururimi rwanyu rero kwatura ibintu vyiza. Abana banyu mubaturiye kumugisha, ubuzima bwanyu mubwaturiye kumugisha. Iyo mwatura ibintu vyiza n'akanwa kanyu, ubuzima bwanyu bugenda neza. Ibyo mwiyaturira birababako. Aho ni mu buryo bumwe. Mu buryo bwa kabiri, ururimi ngo ni kibi kinganisi, niko Bibiliya itubwira. Ururimi iyo ufise ururimi utarugenga neza, rugutera ibibazo byinshi cyane muri societe. Umuntu akunda kuvuga agira ibibazo bikomeye cyane gose. Usanga abantu bamwana, usanga ari umuntu akenshi wanashima naho ushobora kuba wibaza ngo nta mutima mubi ufise, ariko bikakunanira kuzura bika.
nk'ugasanga nk'umuntu yakubikije ibanga kandi akubikije ibanga abona akwizeye wewe bikakunanira kuribika urarimenya nurimena ukavuga ibintu yakubwiye bizogenda bizunguruke kandi wowe uko wabivuze bizogenda vyiyongerako bizosubira kumushikira byarabaye deforme. Hari umugani bacengura irenze umunwa riba rirenze impinga. Iyo ijambo risohotse akanwa kawe umenye neza ko riba rirenze impinga uko we warivuze mu mwanya mutoya riba rizungurutse isi. Nukuvuga ngo rero wewe rizomushikira byase bikunze, nimba rizomara ukwezi, niba rizomara umwaka, niba rizomara icumweru, umenye neza ko rizomushikira. Kandi nijyamushikira uwo muntu tayari umutima wiwe urawutakaje, uwo muntu azobabara, azobona ko uri umuntu mubi. Uzosanga rero iyo udafata ururimi rwawe uzosanga umutima wawe uhorana uruhagarara. Babasha ntiyabimenya ko nabivuze, ntusinzire akantu gakoze ugahorana kwishinja cyangwa kwiyagiriza mu mutima wawe. Ico ni kimwe. Ica kabiri, uzogira abasi benshi. Iyo ugira ururimi utazi kurufata uzogira abasi benshi. Ubundi buryo n'umuntu akunda kuvuga irisunitswe n'impwemu. Iyo uvuga irisunitswe n'impwemu urashobora kuvuga ijambo ugaca usigara uricuza ukibaza uti none basha rirya jambo narivugiye iki, iyo ndariceceka nawe ukazohora mu ruhagarara rw'ibintu wavuze. Niba bizokugira ko ingaruka, niba abantu babifashe gute ugahora n'ubwoba ukagira gute. Iyo uzi kurinda ururimi rwawe umutima wawe ubaha amahoro. Iyo uzi kurinda ururimi rwawe ubaho umutuzo mu buzima bwawe. Ntuzogenda wikoreye abantu uhorana ubwoba ngo nakazomenya ibyo navuze uzogenda wumva uri free mu mwibarabara, wumva ugenda ukwahutse, wumva abantu bose ubahambye. Yesu nashimwe cyane. Bene data, Imana iduhe kugumya ururimi. Ica gatatu ni ukubaho udashaka gushimisha abantu. Icete Paulo yandikiye Abigalatiya igice ca mbere ku murongo wa 10 haravuga ngo mbega ubu nishimwe ry'abantu ngomba canke n'iry'Imana, canke se ndondera kunezereza abantu? Iyo mba nkinezereza abantu simba ndumugurano wa Kristo. Yesu nashimwe cyane. Nukuvuga ngo umuntu aba ashaka gushimisha abantu, umuntu ashaka kunezereza abantu ahorana ibibazo bikomeye cyane. Iyo ushaka ko abantu bagukunda, mwari muzi yuko Yesu Kristo ntiyari umwana w'Imana, ntiyari Imana, none ntiyavuye mu ijuru aje gushaka ineza y'abantu. Isi ntiyamwasa, abamukomeye amashi sibo bamubambye ku musaraba, sibo bakomye induru ngo ntabambwe. Nta muntu ku isi uzigera ubona akomerwa amashi n'abantu bose, ntibibaho. Reka ndaguhibanga, iga kunezereza Imana yo mwijuru. Niba washaka kunezereza Imana yo mwijuru, ubeho mu mutima wawe wumva ntaco mupfa n'Imana, hanyuma ukore ibiroranye, hanyuma ugerageze gukunda mwene data. Gukunda abandi ni ukugerageza kuzura bafasha, ugafasha umugorwa muri biko ubushoboye, ukagirira neza abantu, ukababanira neza, ukirinda kubangamira abantu. Ahasigaye ukabaho ubuzima wewe bukoroheye. Yesu nashimwe cyane. Ntutinye gukora ikintu kikugirira neza kandi ubona atari n'icaha ngo uri kushaka kunezereza abantu. Hanyuma ikindi ni ukubaho utagirijwe rikwagiriza ikibi. Ubundi ndiko ndagenda mpera hejuru, mpera ku bintu vyoroshe, ivy'inyuma nivyo bikomeye cyane gose mu buzima bw'umukristo. Kubaho utagirijwe rikwagiriza ikibi. Ibyakozwe n'intumwa igice ca 23 ku murongo wa mbere haravuga ngo Paulo ahanga amaso abanyekombe arababwira ati, bagabo bene data, namanye umutima utari mwijwi rinyagiriza ikibi na kimwe imbere y'Imana gushika kuri uyu munsi. Aha Paulo yari kariregura. Murabizi yuko inzira y'ubutumwa bwa Paulo itari yoroshe cyane. Yahora hamwe bitandukanye, araho yabohwa, araho yahura n'ibibazo bitandukanye, ariko agakomeza guhamya Imana yo mwijuru. Aha rero ariko aravuga ati, yamanye umutima utagirijwe rimwagiriza ikibi. Hano ku murongo wa 11 ngo ijoro ry'uwo munsi umwami Yesu amuhagarara hejuru ati, humura, nk'uko washingiye intahe i Yerusalemu niko ukwiye kuzonshingira intahe i Roma. Yesu nashimwe. Mwibaze namwe Yesu aje akakubwira ngo humura. Ibyo bintu muriko muravyumva bene data, ngo humura.
Yesu nashimwe. Buriya Yesu aje akubwira ngo humura, abagushigikiye. Yesu nashimwe cyane. Impamvu rero Paulo Yesu yaramushigikiye niyi. Paulo yahoranye umutima utari mwijwi rimwagiriza ikibi. Buriya bene data, iyo uri umukristo uri mu rugendo uja mwijoro, uri kuragenda mwibarabara, uri muhira mu muhana iwawe, uri mu kazi, ukumva mu mutima ari amahoro, ukumva ryajwi tumenyerera idodagura ati nyamara hano hantu warakoze iki, nyamara warakoze iki. Bantu b'Imana nta mahoro arutayo. Yesu nashimwe. Kuko ubuzi ko Imana yo mwijuru iri hafi cyane yawe. Yesu nashimwe. Umutima ukwagiriza ikibi buriya ni mubi bene data. Nawe unanawufise ufise muri kano kanya uri kuranyumviriza, gerageza uburandure. Mu kurandura no kugira gute? Rondera umukozi w'Imana wature, kuko nutatura ico kintu kizoguma kidodora. Nawe uzovuga ngo ugiye gusaba Imana imbabazi wowe nyene wiyaturire, ndakubwije ukuri uzovyumva, uzopama wumva kivuga. Niyo uvuge ngo ugiye gusenga Imana, Satani acaguma kurega, agacaguma kubwira ngo yo wehere ngo vya bindi urabikora. Rondera umukozi w'Imana wature, umeneke imbere y'Imana, umvire. Satani acayibuka. Iyo ufise umutima utakwagiriza ikibi, ugenda wemye. Niyo uri nk'ubu dufate, murabibona namwe, Imana yo mwijuru yangiriye ubuntu jewe, inyingurira amarembo yo gusangira namwe ivy'Imana bashize mu mutima wanje. Iri jambo ry'Imana mba ndiko ndababwira bene data, rikurikiranwa n'isi yose. Haba hari abantu biyejeje, abantu b'Imana. Iyi si mumenye neza ko hakiriho abantu batafukamiye bayari. Hari abantu buzuye umwuka wera. Rero uvuze ngo ugira uje kuvuga, ukavuga ivyera vy'Imana, hariho urujwi ruguma rudodagura muri wewe, barakumenya. Hari abantu baba bariko barumviriza, bakumva neza ko hari ikintu kitagenda neza. Yesu nashimwe cyane. Ariko Imana ashize ikintu mu mutima wanje, numva jewe narakiranutse n'Imana, hagati yanje n'Imana hari connection. Ndavuga kuko mbazi ko Imana iri kumwe nanje, kandi nivyo nza kuvuga mwemu yareka arashigikira. Yesu nashimwe cyane. Nukuvuga ngo rero kugendana umutima utari mwijwi rikwagiriza ikibi, ubaho ubuzima bw'umutuzo muri iyi si. Urajya mugasinzira nk'akabebe, ukavyuka n'amahoro. Ico kintu muzokigerageze bene data, murandura ikintu cose kibatandukanya n'Imana, hanyuma uraba ubuzima bawe. Ivyo birakwegereza Imana cyane, bigatuma Imana iba mu ruhande rwawe no muri bya bindi bikuruhishije, yamageragezwa n'ibibazo bitandukanye ugenda uracamwo. Imana ikagenda ikwiyereka mu buryo butandukanye, kuko ubura umukunzi wayo. Yesu nashimwe cyane. Irindi banga rero rikomeye cyane bene data, abenshi rirabananira, ariko ni banga ryo kubaho neza, ni banga ry'ikintu bita imbabazi. Iyo umuntu yashoboye gutahura kino kintu cyitwa imbabazi, ukamenya kubabarira umuntu wese yakugiriye nabi, utitaye ku buremere bw'ikintu yagukoreye, utitaye ngo ntiyagusavye imbabazi canke yazigusavye mu buryo butandukanye, ukiga kugira imbabazi zihuse. Abantu batahwira ibanga ryo kugira imbabazi babayeho ubuzima bwiza cyane. Iyo ubabariye umuntu, iyo uzura babarira ikintu kibayeho, ntugitebeko, ntugitindeko. Ibyo bintu iyo ubimenyereje umubiri wawe, ukamenyera kuzuratanga imbabazi byihuse, ubaho ubuzima bwiza, uzobigerageza urabe. Hanyuma ikindi kijanye n'imbabazi ni ikintu kijanye no gusaba imbabazi. Abantu benshi bakunze kwinangira umutima, ugasanga nk'iyo hagize akantu mutumvikana ko n'undi muntu, ukumva ushobora no kuba kwanza ari wewe ufise rezo, ariko menyera gusaba imbabazi. Iyo umenyereye gusaba imbabazi muntu w'Imana, iyo umenyeye gusaba imbabazi ibintu biroroha. Uzorabe jewe Yesu Kristo amaze kunkora ku maso nkamwihweza neza, ikintu ca mbere yanyigishije no gusaba imbabazi. Ikintu ca mbere yanyigishije no gusaba imbabazi. Nukuvuga ngo muzorabe ijambo ry'imbabazi rirakomeye cyane. Jewe igihe natangura kuza ndasaba imbabazi, hari igihe nyine hari nk'abantu wasanga twaba twarapfuye ikintu hagaca nk'imyaka n'iyindi, ico kintu kamenga cara kisa n'icashaje, ugasanga ico kintu gihoraho. Rero iyo igihe Yesu Kristo yangenderera, ikintu ca mbere yambwiye, ikintu ca mbere yanyigishije no gusaba imbabazi. Emwe naragiye ntangura guhamagara buri wese, nkamwandikira
rero nk'abantu nandikira ugasanga ni jewe nabababaje bikanani nkatangura kwiyumvira ijambo agira asubize nkumva uburakari twatandukanye ico gihe afise dufitanye nkumva aribwo agiye kugarukana. Ariko bene data nagira ndababwira ikintu kimwe, buriya satani afise ubwenge bwinshi cyane bwo gutandukanya abantu. Waruzi ukuntu ashobora gutandukanya abantu babiri agaca afata imitima yabo akayiveruya akayipfunga kugira ngo ntihagire umuntu agira pa ya mbere ngo asabe imbabazi, ariko inyuma bose ata muntu mubarimo ugasanga donatire n'abantu beza, ariko satani yapfunze imitima yabo bagahora barabana yingwe, bagahora barabana nk'abasi. Nagenda bwico gihe abantu bose nandikiye nta muntu numwe yigeze ambwira ngo dusubire inyuma duhere a zero ibintu uko byagenze noneho dutangure ahubwo wasanga uwo muntu hari n'umuntu nandikiye anyandikira message yankoze ku mutima Yesu amuhezagire cyane, ni umukristo wo mu mutima kabisa. Yambwiye ati nukuri nico narindindiriye ati mwene da Yesu aguhezagire. Wamenga ni ikintu umuntu azituye. Yesu nashimwe cyane. Buriya imbabazi ni ikintu gikomeye cyane. Imbabazi ni ibanga rikomeye. Umuntu ataratahura iki kintu cyo gusaba imbabazi, Imana ikimutahuze. Numenyera gusaba imbabazi uzobaho ubuzima bwiza cyane gose. Uzogenda wumva uhahutse, wumva ata muntu wikoreye. Dufate uzogerageze nuko biraba. Je hari ibintu bikunze kunyigisha nko muri bus. Muri bisi urashaka kugenda ugasanga ukandagiye nk'umuntu utamubonye. Hari igihe rero hari abantu bagira amahane bene data. Uwo muntu aje n'uburakari bwinshi agaca asanga woroshe uti mbabarira sorry sinakubonye. Utubona yoroshe. Ivyo bintu muzobigerageze mu birabe. Iyo nk'umuntu hagize ikintu mutumvikanaho ugaca umwitanga uti pardon ndasavye imbabazi. Bene da nukuri uzozubona uwo muntu yoroshe. Mu migani 16 ku murongo wa 14 haravuga ngo uburake bw'umwami ni nk'intumwa zo kugeseza, ariko umuntu w'umunyabwenge arabuhwamika. Yesu nashima ngo guhwamika uburake. Iyo ubonye umuntu aje ukabona aje kukwataka n'uburakari bitewe n'ikintu bumukoreye, ikintu cateye ubwo burakari giturutse kuri wewe, mu kubuhwamika uzubwenge mwitanga uti ndasavye imbabazi pardon uciye bugufi. Imana rero duha ubwenge bene data bwo kumenyera gusaba imbabazi. Yesu nashimwe cyane. Igice ca mbere rero cy'inyigisho kigarukiye hano. Igice ca kabiri tuzokibandanya ku munsi w'ejo. Hanyuma rero mwene data akaba ari ubwa mbere ubanye natwe, ndaguhaye ikaze mu masengesho ya buri gitondo. Buri munsi turagira akanya gatoyi tukaja imbere y'Imana tugasenga Imana mu gitondo kare kare, kubera ko ushobora kuba utaronka umwanya wo kuja muri nibature, udashobora kuvyuka hakiri kare uje mu ngoro y'Imana bitewe n'umwanya muto cyane ubufise, ushobora nko kuja mu kazi canke n'izindi mpamvu ziba zitandukanye. Ariko iyo wikanguye ugasenga Imana ukayishimira hanyuma ukayiragiza, ivyo bintu bigira akamaro gakomeye cyane mu buzima bwawe. Ibi bintu mvuga jewe n'ivy'Imana yanyigishirijemo. Hari igihe nahuye n'ibibazo biteye ubwoba bikomeye cyane, ndwana n'intambara ntari naranamenyereye jewe, ariko Imana yo mwijuru inyigisha ko kuyiyegereza buri munsi ntahwema. Imana yo mwijuru yahinduye ubuzima bwanje mu buryo bw'ibitangaza. Rero sinshobora kwirengagiza ngo ndeke gusangira n'abantu ivyo Yesu yankoreye. Ndabashishikariza abantu b'Imana kuzamura byukira imbere y'Imana. Kaze cyane buri munsi saa 10 si live ariko ikiganiro saa 10 isengesho riba rimaze kugera ku rubuga. Ababishoboye turabana babana natwe tugasenga Imana. Hari igihe uba ufise umwanya mutoya, ariko uwo mwanya muto yubanemwo n'Imana. Yesu nashimwe cyane. Satani we ntasinzira, nico gituma natwe tudashobora kumuha gahinge ngo dusinzire na gato ngo tumuhe umwanya kugira ngo atwatake. Yesu nashimwe cyane. Rero Yesu abaho umugisha cyane abo twabanye umwanya wose. Imana yo mwijuru ibagiriye neza. Murakoze cyane kadusenga Imana.
Mana data wa twese uri mu ijuru, mu izina ry'umwana wawe Yesu Kristo turagushimiye Mana ingene utugiriye neza Mana, wongeye kutubwira amajambo yawe meza ngo dukurikire ngo kugiranira amahoro n'abantu bose ngo nukwezwa ngo kuko utejejwe ngo atazokuraba Mana. Nico gituma Yesu imbere ya byose dusabye kwezwa. Mwami Yesu tuje imbere yawe kwa kundi utuzi Imana ntaco dushoboye na kimwe, niyo mpamvu dusabye ngo amaraso ya Yesu Kristo atweza dutunganye, utubabarira ibyaha byacu Mana yo mwijuru. Dufise ibyaha byinshi mu mitima yacu, amaraso ya Yesu Kristo atweza dutunganye. Hanyuma Mana uce urukube mu mitima yacu, ubane natwe Mana, ube mu byacu, ube mu bacu, utugirire neza Yesu, dufate ukuboko. Hanyuma mwami wacu Yesu Kristo uduhe kugiriranira amahoro n'abantu bose. Yesu Kristo nitwagiriranira amahoro n'abantu bose tuzobaho neza, niko ijambo ry'Imana ritubwiye. None Mana utugirire neza Yesu, turakwinginze mwami wacu Yesu Kristo ubane natwe. Ibi bintu byose Mana uduhe kubishitsa, uduhe imitima igira imbabazi mu izina rya Yesu Kristo. Uduhe kugira imbabazi Yesu, kuko tutagira imbabazi ngo nawe ntuzotubabarira ibyaha byacu. Yesu Kristo imitima yacu yoroshe, abantu batubabaza Mana uduhe kubababarira Yesu Kristo atagisabwe bitarinze nuko badusaba imbabazi. Hanyuma natwe duhe imitima yoroshe yo gusaba imbabazi iyo dukoze ikibi. Yesu Kristo uzobukoze utugire neza, ukomeze ubana natwe. Urakoze data, ukomeze dushigikira muri byose na hose. Urazi ko tudashoboye kandi satani muri iyi si aguma arunga ikibi na biriya kugira ngo atugwanye. Uzobukoze nyagora ku ngoma, bisigaye uri Imana ugira neza. Tukweretse ibiri imbere yacu byose, tukweretse imisozi iri imbere yacu, tukweretse n'abantu bafise ibibazo bitandukanye, tukweretse abagwayi Imana ubakoreko, kuko ukuboko kwawe ngo si kugufi ngo kunarigwe gukiza. Ukomeze ugirira neza buri wese, byose biragushaka. Ni mu izina ryawe gera Yesu Kristo umwami wacu ndabisavyemo. Amina. Imana ibahe umugisha, murakoze.